Haga jingle kai Duran Cup ka bahab haga Group B ha padeng ka Mumbai City Persia ek Indian Navy. Haga ni ka jingle kai ka Mumbai City kala job suk da saula not badi orung sya ka quarter final. Haga wei pat ka jingle kai ka bahab haga Group F bad ka dei ka jingle kai ka ba Iternat bha ha padeng ka Bodoland ka badai ka klub naga Jela Assam. Persia ya ke Odisha ke badai ke klub Klanbor jong ke Indian Super League. Haba pai syakani ke jing lekai ke Bodoland ke badai ke klub Badang Kham Temai naga Thai North East. Kalau peni ya ke jing Shlor jong ka badai lekai Persia ya ke Odisha FC ke badai ke klub Klanbor jong ke Indian Super League. Hagani ke jing lekai haga Kela Step ke jing lekai ke Long Maria Khan haga Baro Artali ki Kenhun ki Klemla berki jar. Henry Day haga Kelamit kata haga minit ke ban riu peulai ka Odisha ka layo shwa bat berki jar nengkong lengbau player naga Thai North East naga Jela Arunachal Pradesh upung te lapung. Henry kirang ilekai jong ka Bodoland ki Klemdu jingremen bat day haga minit ke ba pra peway kalayo ban tep ya ka gulpen ya kai lengba Maneshwar. Bat hashwa ban kut ka jing ilekai kata haga minit ke ba khandai peu ka Bodoland FC kalayo ban tep ya ka gol ba kerpang haga ni jing ilekai lengba Usachari. Padele bagini ki gol ka Bodoland FC kalala bat lim ya ka klub Indian Super League ka Odisha FC da ar la kawai.